Hnub no muab hmoo los koj ua lub ntuj ntsho, lub nais zoo rau koj tes. Hnub no muab kuv yog koj seb nrog koj tuaj teb. Thưa quý vị, có thể nói con gái là tài sản lớn nhất trong cuộc đời của mỗi người làm cha làm mẹ. Ước mong được nhìn thấy con gái của mình khôn lớn trưởng thành, đem về gia thất là một ước mơ bình dị và chính đáng mà ai trong chúng ta cũng đều mong muốn đạt được. Và hôm nay chúng tôi xin được chúc mừng hai bên gia đình cùng chú rể và cô dâu khi họ đã chạm được tới ước nguyện lớn lao này. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm nej pom saum tsam thiaj no yog peb nkawm nkauj nyab zoo nkauj nrog rau niam txiv ob tog. Quý vị thân mến, trên sân khấu của chúng tôi lúc này đây đang là sự xuất hiện rạng ngời của hai nhân vật chính cùng bố mẹ hai bên gia đình. Xin được ra mắt và cúi chào tới toàn thể quý vị. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, luag tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, lam niam dej dub niam dej dag yuav siv txog nkoj, tawm nruj plaws mus yuav poj yuav sev yuav siv thiab coj tej lo lus muab lus qhia los rau ntawm peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog li ntawd lub sij hawm no thov caw peb ob tog niam txiv, neb ob tog sib tso tes, thov foom kom neb ob tog niam txiv yuav ua neej ntshav ntau tsis mus lawm yav tom ntej. Tshuab tes tsuag. Cov neb ob leeg tsuag sib tso tes, thov foom kom peb ob leeg tsuag, peb ob tog niam txiv yuav zoo li lub nkoj coj peb nkawm nkauj nyab nrog vauv mus txog txoj kev sib yuav. Thov ua peb ob tog niam txiv tsaug, thov caw neb ob tog niam txiv rau qab rau neb qhov chaw zos. Thov caw neb ob tog niam txiv zov mus rau nram neb qhov chaw zos. Lub ntais zoo tsuag rau koj tes, hnub no muab kuv yog koj seb nrog koj tuaj teb. Để chứng minh cho những lời hai người từng nói với nhau, và bây giờ tôi có một yêu cầu, đó chính là chú rể hãy trao cho cô dâu một nụ hôn nồng cháy trước sự chứng kiến của toàn thể quý vị. Xin hỏi quý vị có đồng ý không ạ? Xin hỏi quý vị có đồng ý không ạ? Xin cảm ơn quý vị. Xin hỏi chú rể và cô dâu đã sẵn sàng chưa ạ? Xin mời chú rể và cô dâu chúng ta hãy quay mặt vào nhau ạ. Xin mời tay phải của cô dâu đặt lên vai của chú rể. Xin mời tay phải của cô dâu sẽ đặt lên vai của chú rể. Tay trái của cô dâu sẽ đặt lên eo của chú rể. Hai tay của chú rể sẽ ôm eo của cô dâu ạ. Xin hỏi quý vị đã sẵn sàng chưa ạ? Một, hai, ba, xin mời. Xin cảm ơn cô dâu và chú rể. Ua peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug, lub tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias, lag luam ces zoo thawj tswj, poj niam ces zoo thawj tug, niam nkauj ntxhab qaib txiv nraug ntxhab noog, thiaj li ua neej thiab niaj pua xyoo. Niam txais tog txiv txais nta ces yuav ua neej ntshav ntuj nrig puag nram qab hav. Niam txais tog txiv txais nta ces yuav ua neej nrov ntog toj. Qub kev tsis tau ces yuav qhuab li xuav, qub nkauj tsis soj ces yuav phob li xuav, qub kev tsis tau ces yuav phob li xuav, qub nkauj tsis soj ces yuav tu li ncuav plam li hluav ib tug zoo niam tsev. Yog li ntawd peb tuaj ntawm no yog peb tuaj foom koob foom hmoov rau peb nkawm nkauj nyab nrog vauv. Yog li ntawd thov xa ib lub suab muaj nteg foom koob foom hmoov rau peb nkawm nkauj nyab nrog vauv yog. Thov peb sawv daws xa ib lub suab muaj nteg rau peb nkawm nkauj nyab nrog vauv yog. Thov ua peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug. Thov caw neb ob tug nkauj nyab nrog vauv rov mus rau neb qhov chaw zos. Lub ntais zoo cog rau koj tes, hnub no muab kuv Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, kev cai sib yuav ntawm peb kawm nkauj nyab Nraug Vauv tau ua rau los ntawm peb niam txiv tau tub. Thov foom koob hmoov rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws kom nej yuav ua neej tshav ntuj nrig mus lawm yav tom ntej, tsis muaj mob tsis muaj nkeeg, tsis muaj yam tsis zoo. Thov foom koob hmoov rau peb sawv daws kom tsuas muaj lub neej tshav ntuj nrig mus lawm yav tom ntej. Thov ua peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tsaug.